anui wang Isua Khrista ziegene haimena ze kelum gai de lei. Namai herasam keduibe ge ’nzi neibe ne, anui herakiangna kacheube lam ge, herakiangna gu tâtew, i kau tew ra mei kacheube, herakiangna ramme tew rabe tâtew za, anui mission minded, anui da bam ra mission ta ge, anui herakiangname tat ze tâtew gai ra, herakiangname gu duty, mission tâtewbe ge peipat kai ra, langpat kai ra, aipau ge anui herakiangna gu duty dibe kat de lei kacheube ze anui chi lei. Herakiangna mission tâtew mak pa ne kechaibe herakiangna lei kacheube ze, mâ kechime ne rang bambe anui seu de lei. Chibe luigum ze, namai anui herakiangname tew rabe tâdua, tedeu, anui gu duty kau lau ze na. Gospel Mathaibe ne raube 28 gu, sekui 20 rangbe ze, nangnui tat ze heram zat leine dage a rasam pau ra tui lau. Zai ne tat ze penui zu, helung kalim zu, pe peu pe nâu rui ka'nchime ne baptize tew lau. Zai ne kedeirei tewlangbe kechangbe, I nui dage herei kamai rabe riâ chang ze bam gu lei, Isua Khrista ne. Aize anui zu rang gai lei, chibe luigum ze, pa ne kenime zu, hangkereumena zu kedeirei ge langpatbe mai, acheu ze kedeirei pe leine ge, cheu ze kenime hangkereu kena tat ze, rasam pau ra gai de lei, India ge Thomas pat ze, India kedei ge pechu, acheu ze, kau ga lam pechu tewchat kai de lei. Thomas pe ne India kedei ge rasam pau wang ze namai India ge lei ze rasam kekie ge ma pau tui de lei, wangchang ze bam de lei. Kekieme ne namai India kedei ge 97% runne rasam pau ra tui ge la rei lei kacheube mâ chime ne rang lei. Cheu ze ni, chine, India ge lei ze, kedeirei du rang ta di India lei ze tew rabe ta bam ze misongga bam di de lei. Rasam ne rang de lei, Rom 10 gu 13, 14, 15 ge. Sam pau ra gai makchai, degum ze num mi chi ra lau. Pau ra gai makchai, degum ze seu ra lau. Langpat gai makchai, degum ze tat ra lau. Rasam, hera tâtewme pi dai zeu ge pelui lau. Zege Rom ge rang chichiak kai bam ne di ngau lei. Chine anui rasam pau ra ra, tatpat lak chai lang gai ra, langpat lak chai tatpat kai ra, tatpat lak chai kelum gai ra, anui herakiangname anui aize chi lu ze tâtew ra. Chine aige rasam ne rang lei, hera tâtew ra ma ne, missionary tew ra ma ne, ringbam lam chî mi zun lu ze hera tâtew ra lei kacheu lei. Ringbam lam chî lu ze tâtew ra lei, peize herakiangna ge ringbam kacheube chî mi zun ra a nang lei kacheu lei. Gospel John 2 gu 31 ge rang lei. Khrista hera ne, Khrista hera ze num mi sing lu keringbe ngau le ra hangge zeu kacheu lei. Khrista hera ze a hang ziegene chai ringchu kedaipeu lei. Jisu Khrista chu ripatpeu lei kacheube chî mi zun lu ze keringbe ngau le ra, num mi zun lu ze keringbe ngau le ra, chipau ze anui herakiangname ne chize rang gai ra, ringbam lam ge puichau tew gai ra, anui herakiangname ne anui gu duty di dilangbe, nang gu publicme ze, nang gu milime ze, anui ringbam lam kacheube pei lu tau sing lu ra, num mi sing lu ra, herui ge num mi sing lu ra, Gospel John 2 ge 31 ge aize rang gai de lei. Ne, pakenabe point ge keu dai ze, ziemmena dage ringbam mpui ranglia ra lei, keteilia ra lei kacheu lei. John 6 gu 33 ge rang dai lei. Keringbe peibe ze herui de lei. Samramme â herui nai keringbe de lei kacheu lei. Samram ba ne herui nai keringbe de lei. Chine herui ne keringbe, herui gene anui zu keringbe pei lei. Salvation peibe kau lu herui gene anui zu keringbe pei lei. Herui tâtewchibe ziegene, chine aige ram ze, ziemmena dage peize ringbam chî ra mpui ze keteiliabe lau, chize keteilia rabe sau lau, anui herakiangname duty, herakiangname ne chize keteilia ra de lei, kacheube ze anui chî ra kanangbe bam lei. Bible gene ram gum zeu, John 6 gu 63 ge aize rang chisia kai ze bam de lei. Zaine, natube ge rang dai neibe zene, Nangnui kat-kat ze hung lau, kacheu lei. Nangnui kat-kat ze hung lau, nang ne, nang runne nang chu hung gum zeu, zaine, ka'nggiabe ne pui ze bam lau, ze rasam ne rang lei. John 13 gu 14 ge rang lei, aigum ze rang lei. Ningnui kat-kat ze hung lau, I ne nangnui ze hung bei gum zeu, acheu ze rasam Gospel John 13 gu 14 rang ze bam de lei. Chine anui kat-kat chu hung chize, herakiangna ge ndaigum ze teseibe pung ra mei, herakiangna ge, huikum ta ge ndaigum ze kat-kat chu kehungbe gene, ka'nggiabe gene, ringbam pui ge kacheu lia ga ra mei, kuwang ra mei, anui herakiangname duty aize dilangbe de lei. Mili ngga de ram zu, zupa kai ra, teleu gai ra, kacheu ze anui herakiangname gu duty dilangbe lei, kacheube chi lu ze, anui herakiangname kei lei, tatpa kai kei lei. Zaine keringbe sam keteilia kei lei, makaine ringbam lam keteilia kei lei. Aize herakiangname gu duty dilangbe, zaine langpat kai ra, makaine ratatew hangge kelum gai bam ra, zangkaine tatpat kai ra, makaine pau ru gai ta, aize ra ne lu le langbe. Anui herakiangname gu duty kedibe, aize point medai, aize du anui tei lu ze tatew zene, ruikum ta ki tei lu di lei, kacheube ze, alambe pi ne, kedui